torang songon tangiang hita, hujaha ma songon sada ayat sian hata ni Debata, songon on ma pandokna. Sungguh alangkah baiknya dan indahnya apabila saudara-saudara diam bersama dengan rukun, seperti minyak yang baik di atas kepala, meleleh ke janggut, yang meleleh ke janggut Harun dan ke leher jubahnya. Seperti embun gunung Hermon yang turun ke atas gunung Sion, sebab ke sanalah Tuhan memerintahkan berkat kehidupan untuk selama-lamanya. Mari kita berdoa. Segala puji, syukur, hormat, dan kemuliaan bagi-Mu, Bapa di dalam sorga. Sungguh kami bersyukur, Tuhan, untuk segala anugerah dan kebaikan yang sungguh kami rasakan di sepanjang hari ini dengan melalui pemberkatan pernikahan daripada putra dan putri jemaat-Mu, Tuhan. Dan juga, Tuhan, pada saat ini dengan juga terlaksananya acara adat di tengah-tengah halaman daripada rumah keluarga ini, Tuhan. Bapa, kami bersyukur untuk damai sejahtera yang Tuhan sudah berikan. Kami bersyukur untuk semua berkat-berkat yang Tuhan sudah berikan. Kami sudah menikmati makanan dan minuman. Kami percaya, Tuhan, bahwa semuanya menjadi kekuatan, kesehatan dalam tubuh kami, Tuhan. Jikalau nanti setelah acara ini, semua kami yang hadir di sini, yang akan pulang ke tempat masing-masing, biarlah semuanya, Tuhan, di dalam penyertaan dan perlindungan-Mu, baik di perjalanan, jauhkan segala mara bahaya, berikan kekuatan, kesehatan, sehingga kami semua boleh tiba di tempat kami masing-masing dengan tidak kekurangan apa-apa, dan kami boleh dalam sukacita-Mu, Tuhan. Terima kasih, Bapa dalam sorga. Terpujilah nama-Mu, Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sudah berdoa, dan kiranya anugerah dan berkat daripada Tuhan Allah kita, serta kasih karunia daripada Tuhan Yesus Kristus, dan pemeliharaan pertolongan kuasa Roh Kudus yang menyertai, memelihara kita hari ini kekal selama-lamanya, di dalam berkat nama Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Horas ma di hita. berkeluarga ya. Selamat hidup baru, berkeluarga baru. Dan harapan kami khususnya buat si Joel ya, adik kami, di mana, Dek, statusmu sudah nggak lagi anak lajang ya, sudah menikah. Ya, sudah menikah. Waktu masih lajang, pemuda, tante bilang, "Ayo gereja, Joel, ayo gereja," gitu kan. Nah, sekarang tante mau lihat dulu kamu. Ini sudah menikah, betapa pentingnya gereja itu, ya kan? Nah, jadi jangan kita berharap nggak penting gereja, nggak penting. Nggak ada manusia yang katakan nggak penting gereja. Pasti sangat penting, dan manusia itu sekuat apapun, sekaya apapun, sehebat apapun, dia penting Tuhan. Nah, jadi buat si Joel, kami mau lihat nanti, Dekku, perubahan di dalam hidupmu. Haleluya, Joel. Kasihnya seperti sungai. Jongjong kamu, jongjong. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Roh ni Tuhan. Songon i ma di hami, songon na mandompakhon lagu pujian di tongatonga ni ngolumuna, di hamuna anak ni huria nami, songon na nidok nangkiningan, i ma dongan sahaporseaonta nangkin, ingkon lam ringgas do hamu tu Tuhanta, ndang boi talepas sian Tuhanta. Aha pe na masa, songon dia pe gogonta, songon dia pe malonta, ndang boi talepas. Asa tongtong Tuhan na pasauthon di angka pangidoanmuna, nang saluhutna ingkon tongtong ringgas hamu ro tu Tuhanta, ro tu tongatonga ni jolona i, mangido manjalo sian Tuhan, marhite sian hata na mandok, pangido ma sian inongku ninna, lului ma sian umpangan do ninna, tutuhi ma sian na uka-uka do ninna di angka na tuhi. Pos rohanami di hamuna, ingkon na ojak jalo pos hata ni Tuhan nang begemuna. Jadi songon i ma songon hata na uli, hata na denggan sian hami, sian huria. Luhutna, i ma di na marhitehon di na marpesta las ni roha, marhitehon ulaon on, marhitehon borunta, hamuna hahanami, di angka legan-legan tutur ate, marhitehon borunta on. I ma na tongtong na pinatupa ni Amanta Debata holong. Beremuna i na gabe helanami. Borunami na tongtong do sisada boru hita. Marhitehon ulaon on, godang do angka parasudoli hujalo hami sinamot ni borunta i. Alai dos ma nga songon dia ma tong hupangke hami tu angka na ringkot. Molo pe so sadia hupasahat hami. Otik ndang pola hataon, godang ndang pola pujion. Mangantusi ma hamuna angka amang na tua-tua, angka inang na tua-tua. Jadi, mauliate ma di Tuhanta na pasauthon sinangkap ni rohanta. Di na mardenggan-denggan tutu hita ampara sidoli. Nunga tamba be di hita birang-birang ni keluarga, i ma di amangborunta Simbolon. Di ari na denggan on, di bulan na denggan on, di taon na uli on. Ito, molo sonari boru Hotang ma ho, molo di Batak. Las marhite i ma tu ho ito, molo tung pe na pojok di pusuk-pusuk manang aha, parjolo ma paboa. Unang dipaboa ho parjolo tu marga Sagala. Jadi oper di hamuna ampara sidoli nami, i ma marga Sagala. Gabe amang, gabe. Di tuhor ni borunta on naung dipasahat hamuna tu hami, si Hotang si Raja Oloan. Hami pe huparsaulihon hami ma i ampara sidoli. Anggiat ma tutu di borunta on na gabe tatangiangkon tu Amanta na martua Debata, dapot ma niluluanna, jumpang ma na jinalahanna. Parbue ni holong na marsaholongan hami na marampara di partingkian on, asa marsialangan hami. Atur ra hombar tusi. Dison ro do hami, ito. Songon na mangalean ulos pansamot ma. Jadi anggiat ma tutu marhitehon on, asa ganjang umurmu, hepeng saur matua ho, asa boi ajar-ajaronmu parumaen nami da, ito na. Songon i pe otik ganjang hatangku, ito. I dope na boi. Olo, olo, olo. Jadi songon dok ni hata ni natuatua ma dohonon nami namboru tu ho. Andor hadungka ma inna togutogu ni horbo, andor hatiri ma inna togutogu ni lombu. Nang saur matua ma namborungku patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma tutu. Langsung i di borungku. Di ho, hela. Dohot di ho boru. Hot di ho. Ipe. Tinggalhon ma haposoon, hot ma ho di hatuaon. Da hela, boru da. Dison ulos hela. Pasahatonku ma di ho. Asa las dagingmu, las partondimu. Sai maranak marboru ma ho tu joloan on. Sai adong dibere pahompu sahat tu saur matua. Da boru da, hela da. Jadi songon dok ni hata umpasa ma dohononku tu, sebelum so hudokkon hape i di ho lae Simbolon. Mula marsitandaan hita mungkin tarsonggot do roha mangida au ate. Ala hugapi ma na tingki si. Marhua ro husungkun ningku. Alai patorang do denggan, mangelek do. I ma hela nami on. Mangalap borumuna on do tulang inna. Jadi las rohangku. Adong do pertanggungjawaban molo dihelangkon. Jadi anggiat ma hujoloan ni ari on, songon dok ni hata ni situatua ma dohononku tu hamu na dua. Tubuan laklak ma inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Maranak marboru ma hamuna hujoloan ni ari on, sai donganmu ma saur matua. I ma tutu. Oke, musikna patupa sian i. Unang pola hudokkon. Molo bereng ho do torop ni hami angka hulahulam na ro sian Sumoloba dohot rombongan saluhutna kan. Meriah do. Alai sabotulna molo tapingkirpingkiri, tangkas ditanda ho, diboto ho do songon sipat ni bapakmu. On sabotulna on termasuk on hira na surusuruan na sian ahina ma on, boi torop na songon on. Marhite ulaonmuna on, asa martampang ma inna baringin, marurat ma inna jabijabi. Horas ma tondi madingin, manumpahi ma amanta Mulajadi. Ditambai dongan tubungku, i ma na sian Sumoloba. Di atas ni sude holong ate. Baru na paduahon, zaman sekarang on nga luar biasa, tanpa sekolah gabe adong S2. S2 i aha, sabu-sabu, jangan. Anggo marjama kartu, ompunta na parjolo pe na tong do siboto kartu do. I ma pesanku, molo mar-S2, jangan ate hela da. Oke lah. Pelihara ma holong marsihaholongan. Anggo nunga Hulahula ni Sumatera. Hami ma tulangmu marga Sinaga. Baru tulang na robot marga Tamba. Bona tulang ingkon ni marga Naibaho. Bona ni tulang marga Naibaho. Bona tulang do bona ni ari marga Siboro. Jadi ro hami songon tulangmu, alana holong do marga Leng. Songon i do situatua, kalau masih tulang inna tu barang garangge. Hami mandok asa dapot pasupasu, sehingga sude pasupasu do. Burju ma martulang, alana hami burju do marbere. Dorong ma. Ya, Pung. Ya, Pung. Mauliate ma, Pung, mauliate ma, mauliate ma, Pung. Sehat umur ma, Pung. Jadi, Bapak, musim kami. Na laho pasahat pasupasu ma, mardongan ulos torop rambu, ulos na ganjang. Sude angka hulahulanta. Ate, Bang, harus merata sude. Jadi, sama itu, Bang. Musim na kira-kira ini, Bang, rasa. Jadi, jadi, jadi. Ari muna dua do gabe. Molo denggan hamu marsipaolo. Emma tutu. Sahat ma tu hami. Molo sian hami, molo sian hami, on ma bere. Molo tung songon on pe ro nami, las ma hami. Songon ulos on ma ganjang ni parrumatanggaonmuna da. Songon i ma hata sian hami. Sian hami marga Sinaga. Songon na didok ni natuatua ma dohonon, ruma ijuk ma inna tu amangboruna. Sai tubu ma di hamu anak na bisuk dohot boru na malo marroha. Sian hami hulahula naposo, jadi mulai dari Linggolan Siregar ate. Olo, tulang. Olo, kalau orang ngomong tuh, beliau ini, ate. Ini, Pak. Siahaan, siahaan. Siahaan. Jadi, di hamu bere nami. Na ro do hami uluan ni hulahula naposo Siahaan, marga ni ompu nami Tosa Malimping. Songon i pe annon, ulos sitoso rambu na pasahat hami, las ma rohamuna ate. Sai anggiat ma Tuhanta mamasumasu. Gabe jala horas, lanjut hamu. Baen ma arpat. Mauliate godang di hamuna saluhutna horong ni hulahula nami, sian naposo sahat tu na matua. Angka raja nami, di sude angka pasupasu naung pinasahatmuna, i ma tu pahompumuna di bagasan tingki on di na manjalo pasupasu pardongan parsaripeon. Anggiat ma tutu sahat tu nasida angka pasupasu naung pinasahatmuna angka raja nami, anggiat ma rumah tangga sitiruon, rumah tangga na hasea ma antong di jolonta, tarlumobi nang di jolo ni Tuhanta. Asi ma roha ni Tuhan. Marhitehon angka tamiang dohot pasupasumuna angka raja nami, hami pe antong naeng ro ma marsomba tu hamuna saluhutna raja ni hulahula nami. Jadi, songon i. Horas ma hami hulahulamuna saluhutna na manjalo. Marlipat ganda ma nang gabe ma jala horas sibahen mate. Asa hujalo hami sitio-tio asa tanai. Amang pande nami. Hami na mual tio binatu panuhatan. Amang ma sitio-tio las padomu ma tu hasehatan. Hami sian hulahula si Raja Oloan pasahathon hata na uli dohot hata na denggan dohot sekaligus dohot pasupasu. Songon i ma nang ulos ni daging nang tondi be. On pe rupani on amang parmusik nami. Boti, tu anak patu jo tu hita tu bona ni ari jo. Mauliate ma di amang uda nami Sihotang songon hulahula di amang nami Nasution. Santabi ma di punguanta na marlas ni roha. Santabi tulang da. Gabe, gabe tulang. Angka hahaanggi ma bona ni arimuna molo sandiri na pinupus ni tondimuna raja nami. Gabe tulang. Jadi on hata ni bona tulang dohot bona ni arimuna ma marga Naibaho. Otik tamba sidohonon nami lae dohot inang koni. Molo sian Naibaho ba marpahompu ma hami. Hata ni Tuhanta na pinasahat di naposona nangkin. Parrohahon hamu. Tongtong ma hamu marsipaholongan, marsihaholongan sahat tu ujung ni pardalanan ni parmuna. Lumobi ma di hamuna saluhutna amangboru nami. Gabe tulang. Huboto hami do saluhutna di bahan tingki on, tarlumobi ma di halojaonmu. di hamuna saluhutna na marhahamaranggi, i ma taringot di ulaon ni iboto nami di bagasan tingki on. Marhaniaman Debata, sai tambai ma di hamu angka pasupasuna. Asa boi tongtong maniroi angka ulaon na denggan, tarlumobi ma di ibotongku di bagasan tingki on. Songon i ma nang di ibotongku. Ison dito ro do hami angka ibotongku. Nian torop do ibotongku. Alai i ma jo partingkian. Ro hami di bagasan tingki on. Anggiat ma marhite asi roha ni Tuhanta, asa boi hita pajumpa saluhutna di angka na markeluarga, na marhulahula boru. Asa boi singkop jala bagak ulaonta, tarlumobi ma tu ari-ari naeng mangihut. Jadi marhite i do ito, molo huilala do di ulaonta sadari on, mauliate ma di Tuhan. Molo hubereng nangkin cuaca, husangka do ndang boi songon i ulaonta. Alai saluhutna i, ala ni asi ni roha ni Tuhanta do i, martangiang ma hamu tu Amanta Debata. Tarlumobi ndang di jolo ni badan, jolo ni tondi. Marhite i ma bere di bagasan tingki on, di haroro ni tulangmu di bagasan tingki on. Molo hata pasupasu, ndang pola pe jaloonmu sian angka tulangmu, sian Tuhan ma jalo. Molo hami sian angka tulangmu holan sipaingot do. Na paingot tong ho, asa jalo pasupasu na sian Tuhan. Huboto nangkining, tarlumobi ma, molo di bagasan tingki on sarupa do hita. Jala hamuna dua di bagasan las ni roha di bagasan tingki on. Asa jalo hamu ma sian Tuhan i. I do jo hata ni Debata, jumolo ma lului hamu harajaon Debata dohot hata ni goarna, dung i tambahononna ma angka on. Unang ma asa di bagasan tingki on, hulala hami do, holong ni Debata do tongtong na mangiring hita, boi mardame sorang hita, baen ma jo musikna Kasih-Nya Seperti Sungai. naung ro hamu nangkaning pasahathon angka pasupasu marhitehon tamiangmuna angka raja nami. Hami pe naeng borhat ma mandapothon hamuna laho manomba hamuna saluhutna hulahula nami. Asa Jadi songon i ma angka raja nami, raja ni hulahula. Di somba nami na so sadia angka raja nami, marbahebahenon ma hamu, las ma rohamuna angka raja nami, martamiang ma hamu tu hamuna tu Amanta Debata asa anggiat ditambai Tuhanta di hami angka pansamotan tu joloan on. Tinopa ma antong aek godang ma baen sopuna. Otik so sadia somba nami di bagasan tingki on maradophon hamuna saluhutna raja ni hulahula nami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Asa tu pasahat hami ulos sitorop rambu on. I ma na laho mamboan ma di boru nami dohot bere nami tu tonga ni bagas. Baen hamu ma musik na partusi. Gabe, tapasiap ma dohot.